Ko e kole ke u hūfanga muʻa he tala fakatapu kotoa pē, kuo faʻa ʻoatu pē mei heni. Kae ʻatā muʻa e faingamālie ko eni ke ʻoatu ai ʻetau polokalama ko ia Fatufonua Foʻou ki he uike ni. Ko e ʻaho ni foki ʻoku ou ʻi heni pea mo Paula Piveni Piukala, ʻoku ne ʻi he laine pea mei Nadi ʻi Fisi. Ke ma fakahoko atu ʻetau polokalama ko ia ki he uike ni, fakatauange pē kāinga ʻe ongo lelei atu ʻetau polokalama kiate kimoutolu, lava ke tau ʻinasi fakataha ʻi he polokalama ko e uike ni. Pea mo ma fakatauange pē ʻe ʻikai ke ʻi ai ha palopalema ʻi he tuʻu ko ē ʻetau ʻinitaneti, pea mo e anga fehokotaki, ka lava ke fakahoko atu ʻetau polokalama ke tau ʻinasi kotoa ai. Talitali lelei foki e fakafofonga, pea mei Nadi Fisi. Piveni, mālō e tau mai ʻaho ni pea mālō e ngāue lahi pea mei heni. ʻOku ou ʻiloʻi pē ko e ʻoku aʻu ki he ʻaho ni ʻoku lava pē ke mālōlō ʻi Fisi na. Mou fēfē hake tuʻa Nadi ki he pongipongi ni? Mālō, mālō e tau lava e Solo. Ko ia. Ko e taimi ke u fakatau pē fakatapu. Ko ia. Nau folau mai pē au ki Tānatu. Ko ia. Pea mo e tolo e fanongonongo e Fale Alea pau. Pea ke mālōlō ai pē ʻo Easter mo e fāmili mo fakafelesei pē ʻo fai ki tāpulu holo ai pē. Ko ia. Ka mālō tonga ʻi Nadi taimi. Ko ia. Ko ia. Meʻa mahuʻinga ia ʻoku lava ʻa e taumuʻa naʻe fai ki ai e folau. Ka ʻoku talamonū atu foki e polokalama ki he ʻofefine, Daisy ʻIlaisane Piukala. Ko e ʻuhinga ʻoku ou vakai hifo ki he ʻata ko ē hoʻomo ʻi hena. Ko e ʻaho fakafiefia eni kiate koe. ʻE lava ko ia ke mo lava e tana tuʻunga. Pea kakato mo e fāmili hena, ʻoku lava ki hena niʻihi, tokolahi e fāmili. Ke fakahoko e tana tuʻunga ko eni. Ka ʻoku fēfē anga e tuʻunga ko ē hoʻo aʻu atu ki hena, Piveni. ʻOku ou ʻilo pē au ʻoku ʻikai ke toki tana tuʻunga eni ho taha fānau. Ka ʻoku fēfē hoʻo ongoʻi hoʻo aʻu atu ki Fisi na, fēfē vakai ki ai ʻofefine, pea mo e ikuna ko eni ʻoku ne fai he malaʻe ako. Solo, ʻoku ʻeko, ʻoku kiʻi palala mai. ʻE neongo atu kia koe, mei ke tavaka koe. ʻOle mange kau toe double check pē tafaʻaki. ʻIo, ʻoku longoaʻa mai pē mo e meʻa ia ki he tafaʻaki ko eni. Ko e founga pē taha mahalo ko e ta foki ngāueʻaki e Zoom. ʻE ko e ʻomai ko e polokalama ʻoku ʻikai ke ne maʻu ʻe ia e, ʻoku ʻi ai ha earphone ʻe lava tui ʻi he telefoni. ʻOku ʻi ai? ʻOku ʻi ai ha kiʻi headphone ʻe lava tui ʻi he telefoni. ʻE. ʻIo. Kita. ʻIo. Pea lele mai pē ko e, ʻoku ongo mai pē. Mai pē ko eni ki, mai pē ko eni. Ka ʻoku tatau pē mo e tafaʻaki ʻoku ʻi ai meʻa ʻoku palala ia hangē ʻoku ʻikai ke loto meʻa. ʻIo, mo. ʻOku ʻi ai meʻa palala. Ko e taimi ʻoku ou lea atu ʻoku ongo lelei atu. Te lea mai ange, Piveni. Ko e taimi ʻoku ou lea atu ai ʻoku ongo lelei atu. ʻIkai, ʻoku palala mai. Palala pē mo au. Palala mai, ʻio. ʻAi, ʻoku palala atu au, palala mai ko. Ko e ʻilo mahalo ko e foʻi polokalama ʻoku mahalo ʻoku ʻikai ke fenāpasi ia pea mo e telefoni. Sai pē ia kau hanga ʻo meʻa. Ka ke vakai mai ange he Zoom. Ka ke log in mai pē he foʻi link ko e Zoom. Ke ta te vakai ai. ʻIo, ke huke. Okay. Okay. Ke te ki. ʻIo. Mo kātaki pē ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke ʻoku palopalema foki lolotonga ʻi Fisi ʻa Piveni, ʻi Nadi, ne ngāue pē ʻene kiʻi telefoni, ka ʻoku ou tui ʻoku ʻikai ke ngāue lelei ka te tāmateʻi atu mei heni, ka ma te feinga foʻou atu ʻi he polokalama ʻe taha ko ē ʻi he Zoom.